Bärне сәлем, достар. Ағайын туыс бауырлар. Достар. Көңіл-күйлеріңіз қалай? Біз бүгін топ 5 өзімізге ұнайтын TikTok-пен бөлісетін боламыз. Және оның ішінде Лавантер сериалының басты кейіпкерлерінің TikTok-тары. Сіздермен бірге болатын Арс және Анели. Йоу, кеттік. 5-ші орында тұрған біздің сүйікті Луизамыз, Карина Жумалиева. Карина Жанр. 1, 2, 3. Фу, фу, десе. По идее, знаешь что? Они чем-то похожи. Нет, не скажу, что этот... Ну, хорош, хорош. Жо... Похожи же? Нет? Козм гормиал даже. Вот. Но Кендалл Дженнер. Я, мне кажется. Ногу, бенчи сыгым. Бенчи сыгым. Карина. Кендалл Дженнер Джакса, Карина Укуншке Варай. Нахто, на кайжи хайбит не тра? Хайбит не тра, да я, кстати. Бит, бит не жоп трэч, Карина. Луиза, I love you. Ойнамай, дами. Not to love you, десе. Они чем-то похожи, честно. И он, по идее... Да, единственное, тырых самайды, все. Меня трусы, меня трусы. Карина тоже красивая, так что мен... Да, она красивая, не спорю. Вот, так что болды, төртін шорын, кеттік ба? Төртін шорында бізде... Сикті... Мерей! Ганико Кэро. Ал, кеттік ал, бір, екі, үш. Бич челлендж. Сделай уставшее бич лицо. Сделай бич усмешку. Сделай вид, что ты занималась своими бич делами, но тут кто-то спорол чушь. Актриса. А теперь достань все пренебрежение из недр своей. Бич Райни. Да, актерские варкшки, джумстеринген, чем Карина Раганда. Там что, тикток, маган надо. Потому что мы мире для сыграем. Райни для сыграем. Йоу-йоу. Йоу! Келесі бізде... Үшінші орын. Бір екі микроб. Бактерия. Ракын, унитаздар. Бір унитаз и милая девушка. Қызғанып тұрсың ба? Жүрегі бар ғой, прям дүрсілдеп бар ғой. Іші жан бара жатыр ғой, прям. Деп бар ғой. Миллион рет көрдім мен байдинан. Я байдин сен Аннелі қызғанат деп ойламайсың ба? Деге дүр? Ницыгем взгляд. И чё? Калайса. Харсай до конца? Ну, это рюсо вообще. Хал, я кончёрный, я всегда хочу открыть. Без дяди Далёс на тикток пар, ать пахше. Ну, без дяди лучше. Конечно, чё, ребят. Сома, бу тикток пузе очень чёрный. Да, мы угораем. Келесі, а бұны азат айтсын енді ме? Хасына, өзі екен ғой, өзі. Өзі, өзі, өзі. Бұл менің ең алғашқы тиктогым. Да, соны айтайын дедім, сол үшін соны таңдадым. Ең басында көрген ең бірінші тиктоктардың бірі осы Зухұрдікі болған. Маған өте қатты ұнайды. Осыдан кейін бәрі уже басталды, содан кейін басталды бүкіл. Макамене бәрі осы. Мазмұны бар, мәні бар, мағынасы бар. Актерлік шеберлігі бар. Өмірге дейтін тәрбиелік. Жоқ, барлық жағынан ішінде бәрі бар да, тикток ретінде қарайтын болсаң. А, қазір андай. На пофиг түсіре беретін болған, так что... Негізі басында қызық еді өзіме. Қызығы басылып қалды, еще и уақыт жоқ. Қызығы кішкене басылды, и бір жағынан уақыт жоқ ол арасында. Қызығы сөніп бара жатқан сияқты ма, қалай? Иә, бізге солай енді. Мына бағдарламаны да жабыңдар. Тиктокқа сол үшін кетіп қалдым мен десең. Мы продолжаем, друзья. Да. Бірінші біз үшін, бірінші орында. Мерей, Анели, Зарина, тағың бар? Карина. Карин, ой, Луиза. Карина Джандер. Дитан, дай мне жар олды. Басы ғана кеткен ғой. Кетчуп бе? Кетчуп. Или... Искусственный қан ғой. Луиза всегда неге бүйтіп жүреді. Жар. Жар. А, осылай. Деп,
Ой, Луизовым он өз сінет негізі біздің прикол екеуміз. Бұл біздің топ 5 тиктогымыз болды. Мен кәдімдей оп бар ғой, қапқан ғой. Бұл біздің топ 5 тиктогымыз болды. Келесі сіздердің таңдаған тиктоктарыңыз біздің бірлесіп түсірген тиктогымызды тамашалай. Өзіңіз жаңа актерскіде оқытқан білдіргісіз. Жоқ, мен тиктоктан жүргізген ғой. Я тиктоктан жүргізген қапқан ғой, ауру болса да, ауру кетсе де әлі кетпейді. Кто красивый? Кто больше ест? У кого первее появятся отношения? Кто злой? Кто тратит больше денег? Ты. Кто самый лучший на земле? Я. Екеу. Қалай деймін, да, сондағы бізде коннект болды осы жерде, реально. Сіздер көрдіңіздер ма, қандай коннект? Үйде қайталауға тырыспаңыздар. Бәрібір шықпайды. Мико, Асел, сіздер де қайталап тырыспаңыздар, сіздерден түк шықпайды. Ондай коннект бәрінде бола бермейді. Ол тек Арс пен Анелида ғана бар. Мы вас любим, кстати. Мы вас любим. Арс Анели, Арс Анели деп, әрқашанда бізді қолдап жүргендеріңізге үлкен. Я, біз бәрін көреміз, бәрін байқаймыз, бәріңізді жақсы көреміз. Мы вас любим, жүректер. Сіздердің арқаларыңызда. Анели, ау. Илон Маск төлесің бе? Білем, а че? Мен ғой саған маск кигізіп қойған. Кім үшін? Сен үшін.